«Чон кӧглері» чайаачы ӧме ӧӧнінде постың сарын кӧглерін толдырчатхан ансамбль полча. Артистерге музыканы паза сарыннарны кем дее пас пирчетсе, мындағы чайаачылар ағаа-ууҷаларының алай пос тахпахтарын толдырарға кӱстенчелер. Пасха саринаң «Чон кӧглері» кӧнізінең анзына кӧстел парған. Амды олар чыл салтарын идіп, пӱӱл аал-аймах паза городтарда кӧзіт чӧрген кибірлерні паза ойыннарны сценаға сығарчалар. Чиис мағат итче, хом итче, хайди ирепчі кізі от азырапчалар, хайди потха итчелер, андағ ӱлӱкӱн пістің полар. Пістің чиит семья пол парған, піс оларның сас тойын итчеңзібіс, ойнаҷаңзыбыс, ам олар сынап чуртапчалар, олар пістің хадох аралазарлар. Ойын программазының пу пастағы ла чардығы полар. Ікінҷізінде кӧрігҷілер чатхан паза хомыстың сіліг кӧӧнең танызарлар. Ӱзінҷізінде сарын-тахпахтар толдырыларлар. Пу килчатхан чол ол чыл, сосха чылы полар. Сосха ол хайди тирге. Пуғдар, пуғда столлар кізілернің андағох ползын, постар андағ полбазыннар, постар ползыннар ӧткен, чапчаң чон ползын, а столларында прай чиис ниме кӧп ползын, туралар идӧк толзын, сосхачыхтарның чіли, копилка чіли, ахчалары толзын карман, а иң улуғ сурығ палалар ползын. Пу алғыс сӧстерні киречілеп, «Чон кӧглері» тимнепчеткен программаларын пай хазың адап салғаннар. Хазың ағас пик сӧбірені паза хоныхты таңмалапчатханда, чайаачы ӧменің араласчылары оларны пиктир кибірлерні чонға ӧткін тарадарға кӱстенчелер. Хайзынаң піс 14 декабрьде Кадышевтің адынаң культура кінінде таныс поларбыстар.